Satu, dia dulu. Ya udah kendang. Cek tak tung. Diam. Tak tung. Dung dung. Entah, entah. Dung tak tung. Dung dung. Ya, masuk lu ke trik. Is, masuk di sini, Mbak. Ke dalam. Bunyi, bunyi. Cek, ces, cek, ces, ces, cek, ces, Apa ces, ces. bae deh mau. Eh, temponya bener apa temponya? Itu Kan susah deh, beliin alat ngapa biar enak mainnya. Kalau alat mah gampang, murah. Yang penting kita feeling kita udah ada dulu loh. Susah. Ayo lagi, ayo lagi. Eh lu, ya, bareng sama langsung langsung. Tak tung. Dung gedeng. Tak tung. Dung dung. Tak tung. Gemberan bae lu. Diam. Nih gua panen. Ntar gua ngambil dulu. Diam ya. Biasa banget. Gua nyari umpan dulu. Apa dia biasa banget hujan kudu nyari kudu nguliin ini mah ada gua. Bener. Emang keslek dong orang bisa. Lu apa lu udah itu lu? Lu temponya lu ikutin. Tak tung dung dat dung tak tung dung dat dung tak tung dung dat dung tak tung dung dat. Ikutin gua, ikutin, ikutin. Tak tung. Dung dat Dung dat dung. Tak tung. Ah, Tak tung. tak tung dung dat dung tak tung dung dat dung tak tung dung. Nah, Tak tung. Dat tung. Tung dung dat tung. Kan belum suruh, belum suruh. Ya ontong kudu disuruh ngimprov apa? Mau, udah mau belakangin baik. Tak tung. Eh, anak siapa? Lu lelaki kayak baik. Orang Mana lu rapi banget? Samanya kok orang lagi itu ah, ganggu. Lu mau kemana? Tuh, Ardi kan mau main, jadi harus cantik. Sirik banget. Oh, lu mau kemari? Pantesan rapi. Kan wangi. Soalnya bersih ya. Cereng, cereng, Ganteng. Bersih. Iya, cereng, Ini kayak boleh yang bolehin oli. cereng, Ya. cereng. Sono ah ganggu, be orang lagi latihan. Ah, apa sih? Ya elah, Lu tuh latihan. Bang. Apa? Lu nabu apa kayak lu kalau ngikut mah? Eh, Solis. kan dia mau ngejak grup dangdut. Ini dia kendang. Dia hitam nih, dia lu. Terus Oh dia kecrik. yang begini diajak. Ya ajak baik si anak. Sore hujan mah gua lagi ada urusan sama doer. Nah, Lu apa nyanyi? R, ngapain itu? Gak ngikut-ngikut ngaji. Ngapa sih, Mbak? Masuk ke dalam. Lagi main lu gua. Banyak banget gawean bebenah. Nggak banget anak rapi. Udah sana kita. Cepetan. Main apa bang? Lah, kalau gawean banyak banget no, maknya lagi tidur kan. Kagak banget anak rapi pisan, heran banget dah. Kalau dibilangin sama orang tua biasa banget ngelawan. Udah cepetan sana. Ah, nggak mau. Ih, Kan tuh Ardi mau main, Mbak. Bapak mah. lu udah ntar dibilangin sama bapak. Ah, Eh, Kata suruh. Udah sana masuk. Ntar bilangin ya kalau cowok nyampe ya. Ya. Bilangin. Segala. Bilangin. Awas nggak dibilang. Udah cepetan. Awas lu nggak rapi. Jangan bangunin mak lu. Lu kan malah bawa parang. Ngarit. Ngarit. Ya urusan gua nungguin dari tadi. Ya ilah ilah. Kami gua bisa pada mati, weh. Terus lu bocah, lu bocah gawainya udah dua. Biasa banget. Eh, ngarit, ngarit. Ngarit, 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 ngarit. Ngarit, ngarit. Enggak ah, mau diupain mau. Ya udah dia upain, dia mau berangkat. Anterin dia 200. Ini ngarit nih, gua upain nih. Sekarang 200 ya. Bener 200. Nih, Tuh, ngarit, dia lu mau royal kan? tuh 200. Udah. Lu mah kagak udah ayolah. Tuh ntar minta sama anak lu. Yuk. Yang beneran ya bang? Ah, udah diam. Eh, gue yang bawa. Lah kan motor gua. Ya elah, emang lu bisa apa? Ya orang gua yang penting motor gua, lu motornya naik, be. Ah, ilah, ilah. Pelit amat sih lu. Jatuh berapa? Udah naik. Oh. Udah, bener. Sebelah lagi. Oh. Lu bawa lu, Wan. Ya, iya gua bawa. Nah, ini kita kapan sampainya ini, Wan? Tenang, be, cerewet banget. Ya ilah, ilah sayang banget sama motor. Wah, yang bener lah. Lah. Ini duit dari sini. Wah, enak banget. Mau upah ngarit kan. Enggak. Capek ngarit. Jangan semua ntar hilang di sono sini. Sini, sini. Ya tuh ntar lu satu deh satu. Sini jangan. Hatu, hatu, hatu. Buat upah ngarit. Ya itu alas pada hilang. Tapi mana Ya. ntar mam ya? Iya ntar lu pacokin bareng ayam. Kapan War ini kalau begini War? Tenang, Hidupin Be, lah, War. Ah. Paling cepek doang. Ya bayangin bang, ini udah rezeki kita cuma segini. Udah ngarit itu ah. Enggak. Ya abang lah. Lu bisaan gua nungguin di sini. Enggak. Ini gua kerjain lo. Dulu kaki gua lu giles. Ada cewek lagi. Kantongin. Pura-pura kalem deh. Iya. Assalamualaikum. Salam. Main. Iya, Bang. Ernie ada, Bang? Kagak ada, barusan pisan pergi. Sama siapa? Babanya. Sama babaknya. Ya duduk dulu lah. Duduk. Duduk. Tadi pergi sama babaknya. Heeh. Barusan pisan. Kemana? Tahu. Babaknya mesen tadi. Heeh. Kalau lu datang suruh nyari empan tuh udah disiapin karungnya. Ini mah babak ya, perintah babak ya. Iya. Babak emang kan resep banget sama orang rajin. Biar nyari ati, biar Iya, lu mertua. kudu bisa Resep. tuh nyari ati babaknya. Iya. Jadi saya suruh ngarit nih, Bang. Itu nyari empan, ini ke babak yang nyuruh udah Ah. nyiapin. Sekarang lu nyari nih empan sono buat empan kambing. Ke sono. Penuhnya biar bapak lu resep, Heeh. lu biar Iya. resep. Wah, Iya lu kan ntar dah. Iya dah. diangkat jadi mantu. Iya. Penuhin ya. Ntar kalau ada Ernie salamin ya. Ya, Kita datang ya. Heeh, ntar Ya. kita bilangin. Kasih ya, Bang. Heeh. Heeh. Yang banyak ya. Iya. Yang bagus-bagus. Iya, Bang. Dia hilang ngarit pakai bawa motor udah tinggal. Tinggal, Bang, motornya. Tinggal situ, ngarit masih di kebon. Iya. Polokan aja sih. Bagus rumputnya. Iya, Bang. Lumayan dapet duit, kagak kudu ngarit. Nggak capek, nggak panas-panasan. Iya. Enak duduk nyantai. sini. Ujung. Ngarit gimana ini? Ntar kalau gua ngarit, gua jadi sama Ernie. Sono kali ya? Wah, ini motor ceweknya. Ada kunci motornya juga ada. Orangnya mana ini? Tadi baru nyampe langsung Iya. Motor tinggal. Bohong. Sono Kenapa nggak ini dibilangin? belanja kali ke warung, tungguin be. Nah, ini motornya ada. Iya, kalau datang orang boteng-tengan mah malu. Mana ini cowok Ernie? Tungguin be, tadi belanja. Alaman Gua udah bilangin tadi. Kan udah nungguin ya dari tadi. Ya, iya, udah bilangin tadi di dalam. Ngapa kagak dipanggilin? Orang dia langsung pergi. Ya, orang mana dipanggilin. Iya, tuh mau beli Kan jadi kagak ketemu ini. mau beli jajanan dulu. Bohong. Boteng-tengan. Iya, ini malu. Malu ke Beli kue-kue. Ini lagi les ya. Hai guys, kami Dedaugan, ada mopis, bla bla bla. Oh, bla bla bla. Pendil. Iya, Jong, sini Jong. iya, yang. Gue takut. Iya, begitu. Duluan ya? Bang Bosin, itu cepetan. Orang action. Jangan tawa nanti. Gua kagak inget dia. Tempo aja bener apa? Tempo aja bener. Kalau susah deh. Ono dia no. Ini beneran.